Baen hamu ma. Alai mangihuthon adat parburion ni halak Jahudi, adong do diri si onom gunsi dohot pudun batu, siat-siat ro di tolu poting. Dung i ninna Jesus ma mandok nasida, gohi hamu ma angka gunsi on aek. Jadi gok situtu ma dibaen. Laos didok muse tu nasida, tahui hamu ma sian i, dung i boan hamu ma tu indukmuna. Jadi diboan nasida ma. Jadi didai induk ni angka parhobas i ma aek i naung gabe anggur, jala ndang diboto haroroanna. Ai holan angka parhobas na manahui aek i do umbotosa, gabe dijou ma pangoli. Anggur na dumenggan, dung pe butong halak asa dilehon na humurang, ia ho dipeop ho do anggur na dumenggan ro di nuaeng. Puji Tuhan. Haleluya. Songon naung sian dos ni roha ni paranak dohot parboru, sian dos ni roha dapot ma di bagasan tingki on na mangunturhon ianakhon ni huria i, boru ni huria i, laho manjalo pasupasu parsaripeon apala tongon di bagasan tingki on. Angka sipanganon pardagingon, dope tahatai angka hombar-hombar tusi tu ruhut ni angka adat. I ma arga ni laho mamungka parsaripeon na baru. Jala di bagasan tingki on nunga siap be sude. Holan na mangulahon nama hita apala tongon di bagasan tingki on. Jadi marhite-hite i, gabe sian hata ni Debata apala tongon di bagasan tingki on. Tuhan Jesus na jolo rap dohot inana si Maria dohot angka siseanna. Jala adong ma halak na marpesta di huta Kana, ditio ma nasida, ala diundang. Dohot ma nasida tu pesta i. Jadi pinadok nasida, molo di haroro ni nasida, hira-hira boi pinasur, tarhira hira-hira tongan ma. Nana, mulai siap jadi, nunga mangan jolma i, nunga minum anggur na tonggi. Jadi, di tingki minum tonari, pinasuda ma anggur on. Jadi, ro ma ina ni Jesus, ina si Maria, dibereng ma tu angka tempat ni angka parhobas, nunga suda be anggur. Aha ma nuaeng muse di angka na parpudi? Laho melayani angka na parpudi, aha ma lean tusi ninna. Ro ma ina ni Tuhan Jesus, didok ma, didokkon ma Tuhan Jesus, ndang adong be anggur di halak i ninna. Jadi, ro habis i Tuhan Jesus, ndang tingkingku dope inang ninna. Jadi, nang pe didok Tuhan Jesus songon i, ro si Maria, porsea ibana. Porsea ma, ujungna didokkon ma angka parhobas i, didapothon si Maria ma angka parhobas i. Manang dia didokkon. Naung didapothon inana i, ina si Maria, angka parhobas i. Jadi, ro ma Tuhan Jesus. Dua taon ma usulina. Angka gunsi manang pudun. Lapatanna, amang dohot inang, molo didokkon di adat ni halak Jahudi, ingkon marburi do tu jolo. Berarti, boi ulahononna angka ulaon, angka na laho siulaonna di ruhut ni pesta. Didok tu hamu, oloi hamu ma. Jadi, didokkon Tuhan Jesus ma tu angka parhobas i, tahui hamu ma i. Tahui hamu i, gohi ma gunsi. Ditangiangkon Tuhan Jesus. Ditangiangkon, dung ditangiangkon, gabe anggur ma aek na i, na di bagasan i. Ndang adong ma muse tu angka na so mangan dope, na so minum anggur dope, angka na parpudi. Jadi, on ma diladeni ma. Jadi, ujungna, disuru Tuhan Jesus ma angka parhobas i, hamu ma jolo tu indukmuna ninna. Ya. Songon hita ma i adong do diboan ni parhobas ninna. Diboan ma tusi. Dai jolo anggur on, nga gabe anggur on, dai. Anggur na parjolo i. Alai didai ma anggur na parpudi, gabe tumonggi muse. Jadi ro ma Ketua ni parhorasan na mangulahon pesta. Sai anggor na dumenggan do parjolo dilehon. Dung diboto halak dilehon ma anggor na humurang. Alai anggo ho, dumenggan do na parpudi na pinehonmi, inna, i ma tu hasuhuton. Jadi maksudna amang dohot hamu na inang, dumoli ma hamu na manjalo pasupasu parsaripeon. Molo na mamungka i ma parsaripeon na imbaru, maol situtu do. Maol situtu, ndang adong dope hubege manang ise jolma martampak be di pengalaman. Aha do anu i, aha do sipanganon i? I ma hata ni Tuhanta do anggur i na dumenggan, boi pabutong rohanta, boi pasonang rohanta. Dumoli ma hamu na manjalo pasupasu parsaripeon. Asa botoonmu do laho menempuh manang songon dia di tongatonga ni keluargamuna. Songon dia saulahon, ai adong do tantangan. Adong do siboluson, adong do ujian. Ndang rupani bolon marrumah tangga sonang-sonang ma. Sipanganon rade, paraditon rade, lan na asing rade. Sipata do i adong, sipata ndang. Molo hita di bagasan hajolmaon, godang dope tabolus i. Jadi las ma rohanta marhitehite hata ni Tuhanta di bagasan tingki on. Jala i ma songon penjuru di hamu di tongatonga ni keluargamuna nuaeng, songon petunjuk hata ni Debata manjuru hamu asa hot hamu di tongatonga ni keluargamuna. Haleluya. Marende hita, pasupasu lehononmu i do bagabaga ni. Disombahon rohanami apala tongon di bagasan tingki on. Dison do hami ale Tuhan, i ma pihak paranak, pihak parboru mamboan ianakhon nasida ale Tuhan tu adopanmu, asa tong ale Tuhan, Ho ale Tuhan mangalehon di tongatonga ni keluarga nasida di na mamungka, i ma parsaripeon na imbaru nasida ale Tuhan, sai torangi ma roha nasida, pahot ngolu nasida Tuhan, asa tongtong ale Tuhan di bagasan dos ni roha, di bagasan las ni roha nasida Tuhan, manjalo hatam gabe i ma Tuhan, togatoga di partondion nasida ale Tuhan, laho mangoloi hatam. Nuaeng pe di bagasan tingki on ale Tuhan, jaloon nasida ma pasupasu na sian Ho, dibahen i ale Tuhan, di bagasan sihol ma nasida di bagasan las ni roha manjalo i apala tongon di bagasan tingki on. Alani i pinuji, pinasangap ma Ho Tuhan di bagasan tingki on na hot ro di salelengna. Haleluya. Naposo ni Tuhan i do ahu na mandok tu hamu, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Jalo hamu ma hata ni Tuhanta. Marsioloan ma hamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Dioloi angka parompuan i ma baoana be songon pangoloi di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i, laos sipangolu daging i do Ibana. Alai songon pangoloi ni huria i di Kristus, songon i ma angka parompuan maradophon baoana be di na saluhutna. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parjugutaonna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa. Asa diparbadiai, dung diasi marhitehite na mandidihon aek di bagasan hata i. Jala sangap do dipadiri di ibana huria i, so marlindang, so marhalinting, manang marhahurangan dia pe, asa badia tahe jala so hasurangan. Songon i do patut haholongan ni angka baoa parjugutana be songon dagingna sandiri. Na mangkaholongi parjugutana, dirina do hinaholonganna disi. Ndang dung dihosomi jolma dagingna, diparmudumudu do jala dipainuinu, songon pambahen ni Kristus tu huria i. Ai ruas ni daging i do hita. Alani i, tadingkonon ni halak ma amana dohot inana mangangkupi dongan saripena, jala gabe sada daging do nasida na dua i. Tung na balga do hahomion on, alai tu Kristus dohot tu huria i do huhonahon. Alai sandok ganup hamu marsihaholongi parjugutana be songon dirina. Alai dihabiari parompuan i ma baoana be. Puji Tuhan. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu. Sai asi ma rohana mida hamu. Tuhan Jesus Kristus ma mandongani hamu, mulai sian tingki on sahat ro di saleleng-lelengna. Haleluya. Tapahohom ma. Mauliate ma Tuhan, nunga dijalo ianakhonmu ale Tuhan pasupasu na sian Ho. Sai pangke ma nasida ale Tuhan ulaula na hasea di harajaonmi ale Tuhan. Nang di tongatonga ni keluarga nasida ale Tuhan. Sai dame na sumurung i ma mandongani nasida dohot holong na sian Ho i ma mandongani nasida. Tongtong pasahathon ngoluna dompak Ho ale Tuhan nami. Dibahen i ale Tuhan sai dongani ma nasida di tongatonga ni keluarga nasida. Sai lehon ma hahipason, lehon ma torang ni roha dohot las ni roha nang hutingkir tangana i do. Dohot angka pasupasum sitombahononmu tu nasida ale Tuhan. Asa tongtong di bagasan las ni roha nasida Tuhan, laho paihutihut dalanmu na sintong i. Songon i dope ale Tuhan, i ma di amanami ale Tuhan paranak, dohot di amanami parboru saluhutna ale Tuhan. Sai Ho ma tongtong mangalehon holong na sian Ho i, dohot dame na sian Ho i ale Tuhan. Di na marlanjut annon ale Tuhan angka siulaonnami ale Tuhan, i ma saluhut ni angka adatnami. Sai Ho ma jongjong di tongatonganami ale Tuhan. Patiur sude nasa ulaonnami. Ai Ho do ale Tuhan Debatanami pangalualuannami. Sai na lehononmu do ale Tuhan hombar tu asi ni denggan ni basam. Antong di bagasan tingki on ale Tuhan, nunga huula hami ale Tuhan ulaon sadari on ale Tuhan. Sai tongatonganami ma Ho ale Tuhan. Lehon ma gogo di bagasan hami asa margogo hami laho tongtong papujipuji goarmu nang hutingkir tangana i tanganmu. Jalo ma hita hasangapon di bagasan goarmu. Marsangap ma Ho dipuji rohanami di bagasan tingki on sahat ro di saleleng-lelengna. Hami memuji kebesaran. Porbadia ma mandongani hita saluhutna. Amin. Mari kita. Senok ko lah. Oke, jalan kamu. Jalan.